Bang, di sini mah sepi, kalau kita ngedidok di sini bae mah kagak ada mangsa. Oh iya bang, kayak keser. Iya itu. Ayolah, sikap. Nah, mau kemana lo? Apa-apaan lo? Diam lo. Lo kalau lewat sini, koordinasi dulu sama gua. Koordinasi apa yang lu maksud? Lu belum tahu gua. Nah. Gua nantang lu ya, pengen bang lu. Pakai gua. Pakai kaki lagi. Gua ya. Bukan begitu Ayang Ber. Motor kan di rumah lagi rusak. Ongkos tadi abang di jalan dijegat sama preman. Untung aja abang punya jurus pacok banget. Segala pacok banget, soang kali. Bang, ini ada orang sakti banget bang. Gua digebukin berdua bang sama dia bang. Bang, matiin bang. Ah, lu payah banget lu ngadepin orang kayak gitu doang. Belum tahu tato gua dia. Udah ya, kita berangkat. Bang, kayak gambar kurang banyak nih itu. Ah, ngomong aja lo. Emang lo bisa bikin gambar? Kurang tenang lo sama gue bang, sini gue gambarin. Ya udah, coba aja lo gambarin kalau bisa. Jangan ngomong aja lo. Di sini saya gambarin. Ah, gambar apa ini? Gambar naga itu bang. Hot, songong banget lo. Masa gambar naga bulat? Lah iya, ntar nunggu netes baru jadi naga bocahnya bang. Lo lagi tawa mulu lo. Kentang gua nih, buruan sana cari tambahan buat jadi gua tambahan mabok. Mana bang? Sama aku gong, masa saya dewekan? Yaudah gong, lo temenin dia. Lah nyari taman kemana bang? Jangan saya keder. Udah nyari taman kemana kek? Orang kayak lu palakin. Goblok banget lo. Udah bang jalan. Ayo. Gara-gara motor rusak, gua jadi berjalan mulu. Mana ge? Punya anak buah dua kagak ada yang sama kehabisan. Ampun dah, dan gua rebahan ah. Ini orang kemana sih ya? Kemarin giliran gua kagak ladenin datang-datang mulu. Sekarang giliran gua mau ladenin, orang datang-datang. Bang, di sini mah sepi, kalau kita ngedidok di sini bae mah kagak ada mangsa. Oh iya bang, saya keder. Apa? Mangsa lo. Iya itu. Ayolah, sikap. Nah, mau kemana lo? Apa-apaan lo? Diam lo. Lo kalau lewat sini koordinasi dulu sama gua. Koordinasi apa yang lu maksud? Lu belum tahu gua. Nah. Wah, nantang lu ya, pengen ngasih kepala gua. Pakai sama lo. Pakai kaki lagi, pakai lo. Gua ya. Awas lu ya. Semangat sama gua. Bang, bangun. Tidur mulu, latihan mati lo. Apa sih lo? Pukulin orang gua nih. Siapa orangnya? Ganggu aja lo. Gua lagi pikir juga. Bang, ini ada orang sakti banget bang. Gua digebukin berdua bang sama dia bang. Bang, matiin bang. Ah, lo payah banget lo ngadepin orang kayak gitu doang. Belum tahu tato gua dia. Udah ya, kita berangkat. Assalamualaikum Ayang Beb. Waalaikumsalam. Mana sih lu? Dari tadi gua tungguin kagak nongol-nongol. Kemarin ge datang-datang mulu. Kalau diaru-aruin lama banget datangnya. Kan gue jadinya banget. Nyerocos mulu, udah kayak petasan tarung. Bukan begitu Ayang Beb. Motor kan di rumah lagi rusak. Ongkos tadi abang di jalan dijegat sama preman. Untung aja abang punya jurus pacok banget. Segala pacok banget, soang kali. Untung motor kagak ngapa-ngapa itu dipukulin preman. Lah motor, abang dipukulin. Nah bagian ini mah dipukulin ge, intinya mah motor orang ngapa-ngapa. Buji banget sih lu. Ya bagian tera-tera gue emang takkan ngapa. Apa yang Beb, ontong marah-marah mulu. Ini kita jadi kagak jalan. Oh, enggak udah, awang banget gue. Gue mau nyuci, gawean gue di rumah banyak banget. Lu kalau diajak-ajakin ini orang semenggah pisan. Lama bet, dolok bet. Udah ah, gue mau nyuci. Ngambek mulu orang wadon. Bang, lu belum juga gua adu, udah jatuh apa lagi gua adu lu. Sialan bet lo, emang gua sengajain. Udah yuk, cari orangnya. Ayo. Oh, ini orangnya yang mau anak gua. Iya, dia nih orangnya. Iya, emang apa? Lu nggak kenal siapa gua? Oh, Maman. Ternyata. Iya, lu kemarin udah janji sama gua, kagak bakalan minum-minum lagi. Ini apa? Mabok lagi, jadi mabok mulu. Apa sih, Mang? Jadi kucing.